Mamo, tato, zobaczcie, kto ze mną przyszedł. Królewicz pokłonił się do stóp królewskiej pary. Bardzo się wszystkim spodobał. Tylko najmłodsza królewna przyglądała się jego oczom, które były bardzo zielone i trochę wyłupiaste. Poznała więc, że to szatkról. Niedługo potem na zamku wyprawiono wielką ucztę. Wszyscy bawili się i tańczyli, a potem wielkie weselisko ogłoszono w całym królestwie. Jak cudownie jest chodzić po wiosennym ogrodzie, obudziły się fiołków kwiatuszki, a zaspana biedronka po dzwoneczkach się błąka, w białych dzwonkach kawali majowe. Jak cudownie jest chodzić po wiosennym ogrodzie, kwiaty w słońca promieniach się mienią. Tu złociste żonkile, a nad nim motyle, puszki, puszki w prawiosnej zieleni. Jak cudownie jest chodzić po wiosennym ogrodzie, obudziły się trochę. Długo jeszcze trwał bal w królewskich ogrodach i w komnatach pałacowych. Wszyscy bawili się, ucztowali, lecz latarnia zgaszona. Walka skończona.